Membru Parlamentu Nasionál husu Komisaun Anti-Korrupsaun atu halo investigasaun ba implementasaun projetu Uma Dignu ba Povu ne'ebé agora paradu totál. Tuir observasaun deputadu bankada opozisaun KHUNTO, António Verdial de Sousa katak, programa Uma Dignu ne'ebé governu implementa daudaun ne'e barak mak paradu. Antes ne'e Parlamentu Nasionál halo ona aprovasaun ba orsamentu kona-ba implementasaun programa Uma Dignu, nune'e sujere atu aselera prosesu ne'e hodi entrega ba benefisiáriu sira. Deputadu bankada opozisaun ne'e husu governu liuhusi ministériu tutelada atu uza orsamentu tuir matadalan orsamentu nian no hatudu produtividade di'ak iha terrenu. Enkuantu investigasaun ne'e kompeténsia governu nian, tanba ne'e uza osan Estadu nian, entaun presiza halo investigasaun. Ninia tempu ne'e atu hotu ona, maibé to'o oras ne'e sira halo. Ne'ebé la iha razaun atu ministériu ne'ebé responsabiliza ba Uma Dignu ne'e atu mai ko'alia barbarak. La iha razaun, dala ida tan ha'u hatete, la iha razaun. Karik ne'e presiza loke mós investigasaun ruma. Ne'e kompeténsia eskluziva governu nian. Governu mak tenke hatene katak se presiza atu loke investigasaun, investiga. Sé de'it, tanba ne'e osan povu nian. Ne'e la'ós osan ema ida nian, osan povu nian. Tanba ne'e mak la iha razaun. Se posibilidade para atu halo investigasaun, di'ak liu investiga. Atu ne'e ha'u husu, KAK labele tuur nonook de'it, KAK labele nonook de'it. Ha? Jestór ba be fiskalizasaun orsamentu Estadu labele tuur nonook de'it. Labele ita bá tuur iha kadeira manas, ita hetan osan barak, tapi ita-nia asaun operasionál to'o oras ne'e ita la hamosu produtividade di'ak. Ita-nia observasaun, ita-nia rona, povu halerik hela, ema barak ko'alia, maibé ita nonook-nonook hela. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u husu de'it atu instituisaun KAK ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e, labele sai fali kawan aman kan kawan. Maibé la loos ba be agora, estrutura ida agora, maibé estrutura sira uluk ne'e, memang realidade hanesan ne'e duni. Hanesan ne'e duni, tanba ne'e mak imi haree, agora de'it sira duun malu. Dehan KAK hanesan ne'e, prokuradór hanesan ne'e. La iha dalan para atu hamutuk, iha dalan atu hamutuk. Importante mak ne'e, tenke respeitu malu, kolabora malu, koopera malu, atu nune'e sira servisu ne'e tuir de'it Konstituisaun haruka. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.